Pore confuse, karon sorkare amare ligine ligi hissu no de, mane hi obo guri. Bana do Modi hoyonne Changma unotte gomotte or. Te jabottri hagojot ligine no don, te tabottri age bele hoda loi, thik guri mane bicchej jebon. Te ekko hoda je olode, ami je dorer ba confuse hi obo, hi no obo, iyano ami dorer je 14an adam tarare jodi iyani survey oi pore purai, je adamani gora noi, sigun hi eviction gora hebak nahi? Siyan do dor oyede amar. Karon je 14an adam bad guri onyo adamani nangani je noi je, tara jodi eviction gora heleyo, ei 14an adam hono sobi no thebo do. Sigon sigon adam, sidukko Changma do hono no adibak. Senotten je adamo nangani hocche, tara survey oi jiyegoi, tararo mane abaj tulana dorkar. Abaj hitte tulana, karon amar je Changma jat bhei jigun bare thei jeyon, tara mane duk no pedak ba siyettun jodi 14an adame recognize padonde oi, mane onyo bad bagi adamuniyo pei jedakkoi. Te ikkunu je ami iyot meeting-o dakke, te ei meeting-anot jodi phol ebo no ebo siyen do ami hobor no pei. Te ama hodalo sorkare bekkune include guribo, no guribo, siyano do ejo doubtful, siyano ami ejo hobor no pei. Te jai hok, sorkare ama abajjo sunok, no sunok, hintu iyan media-t ho, amar ho, officially ekkan record thebode, ami bole iyan no mani guri ami oppose gocchi. Sekkene amar hodot jadeyo easy obo. Senotte meeting-an mane daga hocche amar. Ami mane legally strong guri thedong. Poredi question guribar tara. Jekke saribar sekke tumi hudu jiyo. Te iyan ami degette hi ami no mani. Iyot jidukko manuj icche ami hotte ami iyan no mani, karon amar Changma jat bhei ma bon balok jon ejo e survey ano bare agon. Te ekkunu sorkare je gore balokkani adam do prai je oi jallo survey. Amar je Chakma bosti Lohidot sindi do oi jebo. Te aro balokkani je adam indi aro siyani oi jai. Te ei sorkare ami seleyo, no seleyo, te je sigan te guri jebo. Karon idu je DC agon, ADC agon, tara idu tumi Itanagorottun je order anicche, siyan bana tara implement gotton de. Karon tara idu hono iye siyanor jawab nei. Jiyan order peyon, siyan tara gorodon, senotten ami je oppose gorleyo, siyan stop guribak, no guribak, siyan ami hobor no pei. Te ikkunu je ami hoi, jidu jidu survey soler, se jagat jenei ami oppose guriye, siyano mane dol no obo. Hitte bele dol no obo, siyan hobakke sorkaro hamot tumi bada dalor. Siyot tara aro ju pele hi guribak, ekkan case lagei dibak, sorkaro hamot mane bada dalona. Ta ekkan guri pot hi age, democratic way. Ekkan guri ekkan temang hona milinei mili nijor mane hodagan ragana. Ba memorandum-o maddhome sorkaro idu nijo abajjo lungana goi. Ei siyan amar je uddesho, te aro ekkunu je dega jar sorkare eto salak, te no olode bana Changma Hajongunore survey soler, te otte mui madiyanore gorotte. Karon ami jawab magile te hoide, mui do manuchunore no gorongor. Mui hare gorongor? Madiyanore. Hottoman madi age, te siyan do sorkaror odhikar age. Tar power age, te siyan guri pare. Mane salage hub iye guri amare iye guri je docche. Te ekkunu je iyegan dega jar. Ekkunu je iyan dega jar, ami je iyan to hono iye guri no parir. Te jare mane iye gorana dorkar, include gorana. Karon dukkito ondo ami, survey do ama madiyanit solette. Hintu dega jai de sorkaro order-anot tara AAPSU-re boreyon, onyo jattunore do boreyon, onyo CBH-unore boreyon, hintu ama Changma-unore bana nange matro. O bana degedi pallo ittin, itti, iddu. Nang matro, aro hissu nei ar. Na question guri patton, na no manir hone tara sen mane patton. Bana tara hi gotton de, nang matro amare boradon. Te ekkunu je dega jar amar iyora puribo de, amar je Changma unotte, Changma unor hi stand lona, ikko pressure goron hi amar participate gorana, na no gorana, sen support gorana, na no gorana. Te ek dagi honde siyot mane participate gorle dol oi. Hitte dol oi hon, karon jekke nahi adamo voter-ani mane sagibak, mabibak, judi bhul gorle siyot degedi para jebo. Ba tara judi wrong judi legonde oi, wrong judi report padedonde oi, sekkene mane hoi para jebo, iyan bele bhul or. Mane sekke immediately abaj tuli para jebo. Te ekkunu iye, iyano noi bele ekkunu ami je participate gorle siyot. Judi hoyekko bamuro sene no sene, mone hone ba mone no hone, tara do je sorkaro manuchunore hi guri padon, je iyani degedi padon do. Siyan tarar mojburi. Ta ekkune je degedi padon doi, hintu dege dileyo, poredi judi amatte siyot negative result judi ejedeyo oi, sekke je ami court-ot challenge guri pariyo. Karon siyot consent dena mane hono ama against-e right jok siyan hono iye noi. Sonotte ami siyot consent dir, ba siyot ama gaonburo ni bele dege dedon doi. Sonotte amar bele siyot motamot age, siyan noi. Siyan do by compel. Mane hissu upai nei, baddo mane iyore de guri padon. Karon siyan no gurile aro tarareyo bare nigili dibo. Te siyan oye, te ekkuno siyani ninei APCSU-r hi demand? Amar je demand-an olode, ei je sorkare ba sorkaro manje amare likhito bhabe didak, ei je survey gotton, iyanor uddesho hi? Bana modi hole do no obo. Gomotte, iyanotte, ubanotte, land record-otte, jabottri ligi no banne don, tabottri do ami hono mani no paribong. Sonotten amar je APCSU-r first je demand-an olode sorkare amare clarify gorok, sorkaro manuchune modi noi, tara ligine ligi habojot siyot proper seal stamp marine dedok, siyot amar first iyegan. Te aro second amar demand je sorkare je hor ba sorkaro manuchune je hodon Changmaunor bali dotte iyan, ta Changmaunor bali dotte ole bana 14an adamotte hitte. Bali dotte ole bekkunotte ok, sonotten amar aro je second demand thebode onyo adamaniyo tumi include goro. 14ano loge mane siyan include gorana, te siyot aro classification noi. Hidikke bele je 14an adam jidikke je status-ot iye hoccho, original guri, siyani onyo adamaniyo gora jok. Iyan bele noi ki puron adam, iyan bele nuo adam, sikken guri noi, bekkani ek level-or, ek dokken guri, pido side, bogo side noi. Te iyan amar second demand. Te third demand amar obode, ama Changma CBO-chunottun manuj tara je high level je committee age, siyot lodok, boradok. Karon Changma eso Changma hobor pande, Changma jaga, Changma madi, Changma sibine, Changma hobor pande, onyo jade hobor no pan. Sonotte amar third je demand an obo, amar Changmattuno je dangor je committee bo age, state level ba district level, assistant survey committee noi, ba dangor committee bot amar Changmattuno lodak, sen amar je demand. Taro sei loge loge amar ser number je demand age, je 1964 hoite je 1969 song idu je Changmaunore settle gocchon, je 14an adam age, se adamanitte puron document ani use gottok. Aro se loge loge je nuo nuo adam age, indi Uronnipur ho, Sukanala, Mudukkanala, Silong Pahar, aro onyo onyo adam, siyanitte mane nuo record ani use gottak. Je record age do sorkare je census gocche, siyani use gottak amar demand. Te aro sorkare hi hi mane record use gorer, siyani amare yo ekko ekko copy mane certified copy amare didak, sen amar demand an. Te aro se loge loge 5 number demand an olode bego pulle hubani survey gorana dorkar, jiyani flood affected. Je jaga madi ani mane bangi no jeye, siyani sana, hottoman madi bangi no jeye, hona hona madi areye, aro hona hottoman madi areye, siyan age sorkarore mane toga baji dena. Te aro se 6 nombor demand an olode amar je existing right age, je right tani je jum hor tumi het kitti goror, bagan goror, siyani amar sikken bade thedo, siyani amattun hari no lodo, te siyani do loi no paribo. Te ekko je High Court o judgment elayo, eviction je Murukkunala ekkan icche, siyanore sahara lonei amare evict guribar je hor, hintu amatte ekkan je dangor je protection hona age 1994 je judgment ekkan age, siyano onusare 96 ot, siyano onusare amare hono tara ejo evict guri no pariba. Te aro ekkuno je 7 nombor je amar demand jiyan ebo, siyan olode amattun je representative boredak, te hono ekkan report banibar ba submit guribar agedi hi gorana mane Changmaunore degana, te iyan amar je demand ani, te ikkunu mo hodan short guri enuju ragilung, te enuju mo hodan thom gorong. Hakkon jore buji no pari mane nahi?